Posachedwapa tikupasirani interview imene Joab Chakhaza anacheza ndi mkulu amene padakali pano ndi wa MEC, a Annabel Mtalimanja. Ndipo mukucheza kwawo anawafunsa mafunso osangalatsa okuti wina aliyense angafune ndithu atamva mayankhidwe a Annabel. Takhala ndipompo pamene Joab Chakhaza amacheza ndi mkulu wa MEC, a Annabel Mtalimanja. Kucheza kwathu kwapadera lero, tikucheza ndi Justice Annabel Mtalimanja, amene ndi mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho kuno ku Malawi la Malawi Electoral Commission, MEC. Ndakulandirani mpulogalamuyi. Zikomo kwambiri, ndathokoza Joab potilandira ku programuyi. 16 September 2025, Amalawi akupita kukaponya voti ngati zonse zingayende bwino. Tikufuna tidziwe kuti tikuyankhula pano, kumbali ya zinthu zokonzekeretsa kuti tikaponye voti chaka chamawa, zili pati? Ya, izokonzekera ndithu zikuyenda ndipo tapita patsogolo, chifukwa mmene mwafotokozera, kuvota ndi pa 16 September. Ngati ndikuwerenga bwino, lero ndoti kwatsala masiku 339. Panopa chimene tikukonzekera ndikalembera, kuti anthu akalembetse mkalembera wa voti. Ndiye kuti pamene tikukonzekera kuti ma centers athu onse akhale kuti zonse zili bwino, komanso tikumema anthu, chifukwa tikupanda kubwera anthu kuzalembetsa ndoti siziyenda. Tikumema anthu kuti abwere ndithu, tikatsegula ma centers abwere azalembetse. Komanso tikukonza kuti anzathu azipani titumizire mayina ama monitor, ma political party representatives, kuti abwere adza atipatse mayina kuti kodati azakhale ku ma center ndi ndani. Komanso tikukonza za transport, kuti nanga si ma center ndi madera timafikira kutali pena paliponse, ndiye kuti transport logistics tikonza motani, nkhani za mafuta, komanso mashini athu amene takagwiritse ntchito, zonse zili motani. Pali magawo angapo amene amatsatidwa. Tikudziwa kuti pali imene amaiti pilot phase, yoti mukufuna kungoyeserera, kena kumanena kuti apa tsopano tikuyamba ndipo amene tikuwalemba apawa ndi amene akaponye voti. Pilot yachitika kale? Komanso kalembera weniweniyo akuyamba liti? Chabwino, pilot yachitika. Pilot tinapanga pa 13 September kufikira pa 19 September. Tinapanga makhonsolo 8, tinangosankha makhonsolo ochepa. Timatsatira malo kuti ndikozizira bwanji, kotentha bwanji, misewu ili motani, komanso connectivity ndi internet network zili motani. Pilot imeneyi tinapanga chifukwa munga mukudziwa tagula makina atsopano amene tikuatcha kuti ma EMDs. Ndiye timafuna kuti tiyese makinawa kuti kuda kugwira ntchito bwanji, nanga si ndi atsopano eti. Sitinafuna kuti tingoatenga ndikuyamba akalembera weniweni, zikanatha kupeza kuti munapale mavuto ena ndi ena. Ndiye timayesezera kuti tikaone kuti kodi makina akugwira bwanji. Ndipo taona kuti chinali chabwino kupanga choncho, chifukwa tinaona kuti makina aja anapezeka kuti makamera anali ndi kavuto pang'ono, amatha kuvuti ama operators amavutika kuti ajambule anthu ena ndi ena chifukwa cha ma settings imene analili pa makinawo. Ndiye poona zimenezi, makina aja awakhonzanso, ndipo panopa akujambula bwinobwino, mokuti ndikuti moyezo oyesezerazi basi zatha. Okay, kalembedwe ka chaka chino kakusiyana bwanji ndi mmene takhala tikuchitira? Ena amadabwa kuti ulendo wina lonsewo ayi tikayesere, ayi tikayesere, kodi mesa tinene kuti panopo tinadziwa basi, tizingoyamba kulemba basi? So apapo mukamba za njira ya makono imene anthu agwiritse ntchito tikamakalembetsa, zikusiyana bwanji ndi njira imene tinagwiritsa ntchito ulendo wapitapo? Pambuyo paja timagwiritsa biometric voter registration kit. Kamakhala ngati kasutukesi ndithu kakakulu, about 13 kilograms. Ndiye panopa tachoka ku makina amene aja, tagula makina nda kakang'ono kwambiri kam'manja. Ndiko kuti ndi it's about 4 kilograms m'manja amweti. Komanso kamenekoko ndiko kuti mmadziwa technology imanka ikusintha. Ningati kuti mwina unali ndi Mose, ndiye wagula smartphone iti, ngoyerekeza. Ndi kakaka ndithu ndikabwino, ndika portable, komanso ndikuti kamagwira ntchito mwansanga, kusonyeza kuti operator akhoza ngoti thathathatha ndikuti wamaliza iti, wampanga register munthu. Komanso ka mashini kamene kakutilola kuti titenge ma details a munthu, so pali ma fingerprints. Komanso tikujambula nkhope kuti munthu akabwera tizidziwa ndi kuti wafika ndi Joab. Ma fingerprints, nanga si fingerprint aliyense ali ndi yake yake? Yes. Kulibe zokuti ayi, yanu ndi anga kufanana. Komanso tikutenga ma details ngati munthu ali ndi ulumali. Tizifunsa kuti kodi muli ndi ulumali uliwonse umene ungakupangeni affect mukamaponya voti? Information imene ndi ya voluntary, sitikunkakamiza munthu, koma cholinga tifuna kuti tidziwe kuti kodi pa center ya pachigoneka, for example, pali anthu aulumali oti asamatha kuona ndi angati, kuti tikamakaprinta ma ballot paper, timaprinta a braille. Madziwa anzathu amene saona amagwiritsa ntchito braille, ndi timaprinta a braille kuti munthu amene satha kupenya uja akathe kuponyabe voti yekha, akayigwira ballot paper ya braille ija ndikuyiwerenga bwinobwino ndikuponya voti. Mwina pali anthu ena aulumali oti kuyenda ndikuvutikira, tionetsetse kuti pa center po pakhale mayendedwe oyenerera. Nkuna tikufuna information imeneyi kuti itithandizire. Titenganso ngati munthu angalole kupereka ma phone number ndi ma email address. Cholinga tifuna kuti tizitumiza mauthenga ophunzitsa anthu zachisankho. Komanso information imene ndi voluntary, sikuti tikukakamiza munthu. Ngati angafune, apereka. Ndinaona nkhani yokhudzana ndi kampani imene mwayisankha kapena imene mwayipatsa ntchito yoti ipereke ma electronic management device amenewa ya Smartmatic. Anthu ena akuyikayikira kuti si kampani yolongosoka komanso mbiri yake si yabwino yayi kuti ikhoza kugwira ntchito imeneyi, chifukwa ena akuti yakhala ikukhudzidwa ndi nkhani zobera zisankho m'mayiko ena. Inu nkhani imeneyi mukuidziwa? Nkhaniyo ndayimva, ndipo a Platform for Investigative Journalism anatipeza ndithu kuzafunsa kuti kodi zimene zinayenda bwanji. Ndiye ndifotokoze motere. Choyambirira, MEC ngati bungwe loti linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino, timatsatira malamulo a dziko lino. Mukakhati mufuna mpeze contract, mupereke service contract. Ndiye bungwe la MEC litakhala pansi kuti tikufuna tigule mamashina anyuwani, linatsatira procurement, ndondomeko ya boma. Choyambirira inafunsa ku PPDA kuti tikufuna tipange chonchi, tipange bwanji? PPDA inaperekera upangiri wake ndi no objection, ndipo tenda inaperekedwa. Makampani amene analipo atatu, Smartmatic ndi makampani ena awiri. Kampani imodzi sinayankhe ndi kuyankha komwe. Kampani inayo inafotokoza kuti apanga withdraw, sapanga nawo compete in the process. Ndikufotokoza mosemu kuti MEC inayenda ndithu ndondomeko ya boma. Komanso aku ACB anafunsidwa malinga ndi ndondomeko imafunika kukhalira. Onsewa anapanga clear. Komanso kunachitika due diligence, kufufuza ndithu eti kuti kodi kampani ndi abwinobwino. So MEC sinangodzuka kuti abasi, Smartmatic, bwerani kuno tikupatseni contract eti. Izozozo kuti kunali nkhani zina ndi kamba, koma ine ndilibe umboni. Ndifuna ndifotokoze motero eti. Komano nkhanizo tazimva. Koma ndimafuna ndinenenso kuti Smartmatic yapereka, yagwirako ntchito ku Zambia bwinobwino, zisankho kuyenda bwinobwino. Yayendanso ku Kenya, of course kunali mavuto ena ndi ena. Pamenepo. Komanso ku Venezuela, ku Philippines, komanso ku Uganda, ku mbali zakunozi eti. Mukaona kwina zinayenda bwino, kwina kwakuti kuli nkhani, poti ndi nkhani zakukhoti, ndikhala a bit hesitant kuti ndifotokoze zambiri. Koma ndinene kuti kunachitika due diligence ndithu, and nkhani zinazo mukazitsatira amene ndawerengera, akufotokoza kuti zinali za bribery. So mukaona bribery ndi kumene kunoko zayendera, contract yo inadusa ndondomeko bwinobwino. And palibe amene wapanga ripoti olo wanena kuti ofisa wina aliyense wa MEC anayilandirako kanthu, kapena waku PPDA kapena waku ACB, kuti analandirapo kenakake ti. Palibe chimene chatuluka chachoncho. Ndi mafunso angapo. Poyamba, mwanena kuti munapanga approach makampani atatu kuwauza kuti pali ntchito iyi yofunika igwiridwe ndipo timafuna kuti mutipatse kaya ma quotation kaya ndi chani. Makampani atatu amenewa anasankhidwa ndi MEC kapena panali ena amene anakapanga approach makampani atatu? Inali kuti MEC yafufuza eti, Ehe, kuti ndiye apeza makampani atatu. Ehe, kuti kodi chimene tikufunachi amene angapereke amene ndi ndani? angapange ni ndani. So mukudziwa ma Election management bodies mmagwira ntchito limodzi, eti? Yes. Ngati kunoko ku SADC kuno tili ndi, tingoti bungwe, eti, ehe, limene limakhala ma election management bodies ambali a maiko akuno. Komanso timagwira ntchito ndi anzathu, pali ma network osiyanasiyana, ndi mmatha kuonanso, eti, kuti atifuna tipange chonchi, awa anayenda bwanji, anayenda bwanji, kwandikamba pa due diligence paja. Yes. Tsopano mwapanga, mwapeza amene wawa, zinatheka bwanji kuti pa atatuwa imodzi yokha ndimene inakwanitsa kupereka? Sizodabwitsa kuti ena awiriwa chinavuta ndi chani, ngati inuyo powasakapo kapena powapanga approach munali ndi umboni onena kuti awa akhoza kukwanitsa? Ino ndi nthawi yoti apange bid, ena akunena kuti ife sitipanga, ena akuti pachifukwa izi, yapeza kuti yatsala ndi cheni imodzi. Tinafufuza bwino pamenepo? Sitingafotokozerere nawo kuti akana chifukwa chani. Ndi it's a business transaction, it pamakhala different considerations. Mwina pofufuza nkhani, pofufusa mafunso amene mukutifunsira a MEC, mwina kampani yonse kuifunsa kuti inuyo anakupanga na approach, munakana chifukwa chani? Fati kakamba ife tikhala ngatinso munatikayika mawu mkamwa, eti? Koma tisanakafunse, tikhoza kuganiza kuti mwina posankhapo mudadziwiratu kuti pa atatu awawa uyu ndi uyu sakwanitsa, amene adzakwanitse ndi uyu. Ayi, Ndiye si tilenga atatu, choncho. atizikhala ndi atatu, koma weniweni ndi uyo. Ayi, si choncho. Olo mutaona ndithu documentation ilipo, process yonse is properly documented. You see kuti sikuti there was hand picking like you are suggesting it. Kunali bwanji kutenga makampani opitirira atatu? Zimaletsedwa kutengera kuti mwina atatuwo, mmene timadziwira procurement, mukamatenga matenga ma quotation atatu ndithu. Tsopano apapa tikungosakasaka kuti anthu atipatse, ndiye tikhale ndi tikhale okonzeka kuti mwina ena alephera, tipeze kuti atsala ndi awiri kapena imodzi, nkutengeratu ochuluka. Pa ochulukacha nkudzatengapo atatu, nkunena kuti tiyeni tigwire ntchito ndi awo. Zikhoza kutheka, eti, kuti mupeze makampani 10. Zikhoza kutheka kuti mupeze makampani 3. So kuti mukapeza 3 ndikuti zalakwika. Pano pachifukwa kuti mwina we are looking with hindsight, eti, ndi mufusa, ah, munasankha bwanji atatu? Koma pa nthawi imeneyo sikuti panali chinthu cholakwika, chifukwa chokuti palibe requirement, eti, kuti yayi, for this type of contract mupeze 12. Okay, tsopano zili choncho, kutapeza kuti awiri alephera, amodzi okha ndi amene akwanitsa, sikunali kotheka kuti mwina ndezikhala ngati tikupanga single sourcing? Bwanji tiyimitse kaye, tilolenso ena amene akhoza ali fo awiri awa akanika, mwina ena alowepo? Koma apapa munangopitirizabe ndi Smartmatic. Iyi inali kuti process yayambika, eti? Yes. Ikuyenda. And awawa akupereka zinthu zawo, and PPDA amene ali amaperekera upangiri anena kuti mukhoza kupitiriza, eti? Palibe vuto lina lililonse. So PPDA inavomereza kuti apitirizani? Inavomereza Because it ndithu. sounds like single sourcing itu kwa ine imene zilimo. Itangofika poti makampani awiri enawo alephera nawo, panaliponso kuti mukusankha iyayo, kunakoti automatically mwapanga decide kuti we work with this one. Ndithu, kona ndikunena kuti mukati muone the trail, process zonse zinayenda bwinobwino. Kukanakhala kuti Smartmatic singakwanitsebe ntchitoyo, tikadakani? Process ikanayambiranso 1. Ndiye zinali bwanji kungoyambiranso, kutengera kuti mwinawa kutsogolo kuti kapeza kuti sangakwanitse, tikonzekereretu? Nanga mmene ndikunenere, nanga si pano patafika pano, mafunso akufunsidwa. Ndi tikukamba zimezi, koma inuyo mwachitako procurement, so I'm sure ku kampani kwanu, eti, zikamayenda kuti process ikuyenda bwinobwino, palibe chimene chikuoneka kuti chikuoneka cholakwika, palibe red flag, mumapitiriza bwinobwino. Ndiye kuti apapa Smartmatic was duly contracted by Malawi Electoral Commission. Chabwino. Kumbali ya Smartmatic ngati kampani, mwene kuti munafufuza bwinobwino, munagwira ntchitonso ndi mabungwe ena amene amayendetsa zisankho kuwafunsa kuti kodi awa mukuwadziwa bwanji? Pakufufuzapo simunamveko zonena kuti ku Kenya kampani imeneyi inadzetsa mpungwepungwe, chifukwa anthu amanena zoti kampani yapanga upo ndi chipani cholamula kuti abere zisankho? Ngakhalenso ku Ugandanso kunavutanso kwambiri chifukwa cha kampani yomweyi. Simunazipeze zimenezo? Choyamba, ndisapange conclude kuti zinapangidwa conclude choncho, eti. Tingokamba za ma allegations. Anthu amayankhula I ndithu. am mindful not to make statements of concluding as matters of fact, eti. Chabwino. Tipange choncho. Koma like I've said, due diligence inachitika and chilichonse chinapanga check bwinobwino. That's why contract inapitirira mpaka ukafika kumalizira. Moti ndinokhutira kuti kampani imeneyi ndi kampani yolongosoka ndipo igwira ntchito yake bwino lomwe kuno ku Malawi? Ineyo ndokhutira kuti kampani igwira ntchito, chifukwa tionenso kuti Election management is a project. So it's not one isolated thing. Smartmatic sikugwira ntchito yokha, ikupanga supply the machines. There are also other factors that zakumalawi kunoko, eti? So tili ndi ifeyo ngati abungwe la Malawi Electoral Commission, sitimagwira tokha mu ntchitoyi, timayenda ndi ma stakeholders. There are so many factors at play, ndiye tisangoyiyang'ana Smartmatic in isolation. Tiyang'ane ma components onse, eti, amene alipo, kuti kodi framework yathu ya malamulo ndiyotani? Kodi Malawi Electoral Commission ikugwira ntchito bwanji? Ma stakeholders athu amene timayenda nawo, tikuyenda nawo pano ndipo tiyenda nawo ndithu mpaka tsiku loponya voti, kuwerengera kuja mpaka kulengeza, tikuyenda limodzi. Tiyang'ane all these factors, tisangoyang'ana one component in isolation, chifukwa tikachotsa mbali imodzi ndikuti pativuta pena pake. Panali pempho kuchokera ku zipani zina zimene zimanena kuti bwanji mutipatse mwayi onena kuti tikhalenso ndi akatswiri athu amene amadziwa za makina ngati amenewa kapena za ICT, kuti pamene mukugwira nawo ntchito kandi kampani imeneyi kamukupanga zina zilizonse, ifeyo tizikakhala tikufufuza nawo kapena tikuona nawo kuti titsimikize kuti palibe chachinyengo china chilichonse chimene chikuchitika pa Chingerezi amati election management system. Inuyo mukhoza kuvomera zimenezo? Ndifotokoze motere. Choyamba, mmene timagula makina, ma stakeholders athu timayenda nawo limodzi. Bungwe la MEC inadziwitsa, tifuna tigule mashini, process ija ikuyenda, mashini aja abwera. Pokalandiranso anauzidwa, ena anabwera kukalandira mashini ku airport. Mashini aja atabwera, tinakhala ndi tinayika ndondomeko ndithu quite elaborate in July and August, kuyendera zipani zonse, kubwera ndikumaonetsa kuti mashini aja ndi awa, chimaoneka chonchi, chili ndizi ndizi, komanso chimagwira ntchito mwachonchi mwachonchi, security yathu takhonza motere. Of course, pa security posoti tingalowe mkati kwambiri, nanga sindi security, tikayamba kufotokoza kuti a security ndiyotere, ndoti chonse chili pambalambanda, right? Komanso tinakhala ndi session yapadera, tinawuza zipani zonse kuti mutibweretsere akatswiri anu a ICT, abwere azakhale ndi ICT aku commission, afotokozere ngati technicians it at the technical level kuti mashiniwa, beyond just chimene mukuonachi, zimayenda motere, motere, motere. Even development partners, ma CSOs onse anadziwitsidwa ndithu kuti zikuyenda motere. Ndafotokoza izizi kuti tipereke background kuti tikuchokera kutiko. Ndiye funso ilili likubwerali kuti akufuna akatswiri a ICT kuti abwere azaone system kuti ikuyenda bwanji, pamenepo potanena kuti ayi, chifukwa chokuti there are security protocols it mmene momomo kuti kodi data yathu ikhala itetezedwa bwanji. Inu ndine tikudziwa kuti tili ndi pali ma interest osiyanasiyana iti in the system, ndiye sitingabwere ndikunena ku chimodzimodzi inuyo khomo lanu simungamanene simungayime pa zodiac manena ineyo ndipo Joab kunyumba kwanga ndili ndi loko wotere, key wake amalowa amatere amatere, sitimatero iti. Koma what we are saying is the products from the system are open to audit. So tiyambire ndi kaundula wa vote, anthu alembetsa iti, our stakeholders azikhala ndi mwayi oona kuti kodi voter register ikuyenda bwanji kuyambira koyambirira. So day one ya kalembera wa vote, inuyo tingoyerekeza ndi monitor iti wachipani X, muli ololedwa kubwera ndikumaona kuti kodi anthu akulembetsa motani, ndikuti muziwerenganso inuyo eti kuti day one palembedwa anthu 20. Tikamatseka center 4 p.m., chimashini chija chizitulusa report, tiziprinta ma report eti. We are calling it a daily statistic report. Chizitha kunena kuti lero taprinta anthu 20, ndikuti aliyense akamachoka anyamula kasilipi kaja. Day 2 choncho. Tikamamaliza phase ijaso, ndikuti we have end of phase report imene titapereke kwa our stakeholders. Tikazamalizanso voter register yonse, izakhalanso kuti it's available for inspection. Chabwino. Kusonyeza kuti there is room to verify. the register kuti ili motani. Chimodzimodzinso tikazafika ku ma results, chimodzimodzinso. Izozo ndizomveka, komano pachichewa mati kupewa kuposa kuchiza. Zimene mukunenazo zikumveka ngati kuchiza osati kupewa iyayi. Anthuwa akufuna apewe, chifukwa mmene mwaneneramo mukunena kuti otapanga ndiye ma result ndi amukhoza panga verify. Tinene kuti atati papezeka vuto pamene papa, ndiye kuti mufunikatu mubwererenso kuti muchitenso pamene anthu zimene akupempha kuti tizionera limodzi, kuti ngati pali chinthu cholakwa imene tikuchiona chokayikitsa, tikonzeretu nthawi imeneyoyo kuti ma result amene akatuluka mapeto akhale otidi ndi wovomerezeka. Mwinanso sitikafunikanso kupanganso verify fatizo kuti iya imene timapanga izi ife tikuzidziwa zayenda chonchi. Koma zimene mukunenazo kumapeto anthu atati akapanga flag ma issues kuti apa sitikuonapo bwino, apa sitikuonapo bwino, inu ngati Electoral Commission ndinokonzeka kuti mukabwerezenso ntchito imeneyi? Ya, mukamvetsetsa kufotokoza kwanga, chimene tikunena kuti sitiloleza ndi system, chifukwa cha security protocols, chifukwa sitikufuna kuti tiyike zonse pambalambanda, but the entire process tikuyenda limodzi. So munene kuti tamaliza iti, talengeza zisankho, chipani X is not happy, they will be questioning, I'm imagining, kuti mwina voter register munali ma ghost, for example, eti. We'll be able to move back and the accurate information yonso alinayo kale, because from day one they are able to track kuti kwalembedwa anthu awa, tsiku lakuti kunalembedwa anthu awa, and even the entire register, the record yeti, kuti kwalembedwa anthu angati, chizikhala kuti chili available for inspection. So we'll be able to work together in real time, even to come back kuti we want to check kuti kodi pachigoneka zinalakwika pati. We will be able to walk back chimodzimodzi, koma information akhala kuti ali nayo kale. Tione nkhani ya kalembera tsopano, kuti munthu akalembetse. Kodi chimene chikumuyenereza munthu kuti akalembetse kuti akavote nawo chaka chamawa pa 16 September ndi chiyani? Choyambirira ndifotokoze kuti pali magawo awiri. Choyambirira, kodi munthu ololedwa kulembetsa ndi ndani? Who is eligible? Choyamba akhale nzika ya ku Malawi kuno. Ngati sali nzika, akhale kuti wakhala mdziko munomo zaka 7 ndipo ali ndi chiphaso chovomereza iti kuti wakhaladi mudziko muno. Akhale kuti anakwana zaka 18 zakubadwa. Ngati sanakwane zaka 18, akhale kuti pakamadzafika pa 16 September 2025 wakwana zaka 18, ndoti abweretsenso umboni eti kuti ineyo ndikamadzafika pa tsikulo ndidzakhala nditakwanitsa zaka zokhoza ndilembetsere. Komanso akhale kuti amakhala kudera kumene afuna kulembetsako, akhale kuti anabadwira kapena amakhala kapena amagwira ntchito kapena kuchita business. So ngati inuyo mufuna mukalembetsere ndoti inuyo mukhoza kukalembetsa kumene munabadwira, kumene mmakhala, kumene mmagwira ntchito, mmachita business. Ndoti pali zinthu zimenezi choyamba eti. Munthu amene iwo nzika akamapita kovota anyamule chani? Anyamule chiphaso cha unzika. Malinga ndi malamulo a dziko lino, gawo 12 la malamulo oyendetsera chisankho cha president, MP ndi kansala, chimafotokoza kuti umboni omuonetsa kuti munthu uyi ndi woyenereka kuponya kulembetsa mukaundula ndi chiphaso cha unzika, chija amatipatsa anzathu a NRB chija. Ndiye ndifotokozereponso pamene papa, chiphasochi si khadi yokha. Anzathu a NRB atiuza kuti chiphaso ndi khadi yeniyeni, a valid ID card, komanso khadi yoti inapanga expire. Mukakumbukira, sometime back kunaperekedwa directive kuti khadi imene inapanga expire itengedwa ngati kuti it's valid until January 2026, nkumezi uchokera, right? Ngati munthu alibe chiphaso cha valid o choti cha expired, koma analembetsa mkaundula wa unzika ndipo anampatsa ka receipt kamene kali ndi dzina lake, ma details ake, komanso kali ndi ID namba ya munthuyo, ndikuti amene akhoza kutaniso kamene koko ndikovomerezeka, akhoza kuvota nako. Mwandimvetsetsa pamenepo? Ndamvetsetsa pamenepa. Koma pali munthu wina amene zonsezo alibe, koma akukwaniritsa ndithu zimene mwanenazi. Sanalembetse. Sanalembetse mkaundula wa ucheni. Ayi, ameneyoyo ndiye kuti alibe umboni malinga ndi lamuloli. Ndibwerenze kuti tikuchokera ku lamuloli. Lamulo ichitofotokozerera kuti umboni kuti uyuyo ndi nzika ndipo ndiwoyenerera kuvota. ndi chaunzika. Ndiye amene sanalembetseko chaunzika ameneyo ndikuti satha kulembetsa mkaundula wa voti. Komabe munthuyo ali ndi ufulu otakhoza kuvota. Inde ndithu. Koma akati kuti sangalembetse. Ehe, sono lamuloli tiliwerenge limodzi. Section 77 ya constitution ndimene imanena kuti aliyense ali ndi ufulu oponya voti. Section 12 ndimene imatambasulira ano kuti ufulu kodi tiupanga practice bwanji. Ndiye section 12 ndimene kufotokozera kuti sikuti ndi aliyense amene angathe kuvota olo mwana wakhanda. Amene wakwana zaka 18 ndiye otha kutani kuvota, komanso akhale kuti akhale ndi chiphaso. Chiphaso chija chikupangira umboni chifukwa choti akhoza kubwera munthu wa ku Burundi. Ndangotchula Burundi fa ndimene abwera mkamwa mwezi. Unawachula Congo, chabwino akhoza kukhala wa ku US, United States of America, kubwera ineyo ndikufuna kutani kuvota, tidziwa bwanji kuti amene ndi Malawi kapena ayi. Chachani chaunzika ndiye umboni. Munthu atapita ndi afumu ake, afumu kupekera umboni, ndipo afumu ali ndi ID kunena kuti ineyodi ndine nzika, ndine mfumu, ID yanga ndi achimwene ali akawa amakhala m'mudzi mwanga, koma zonse mukunenazo alibe, koma imwe mukaonera munthu wamkulu akhoza kuvota, chonde alembeni. Amfumu ndithu tikuwalemekeza ndi agogo athu, koma palinga ndi lamuloyi mawu awo sakukwanira chifukwa lamulo likufuna chiphaso chaunzika. Pakhala pali nkhawa kunena kuti ndondomeko yopereka ziphaso za unzika kapena kulembetsa kumene ikumavuta kwambiri makamaka m'madera ena mdziko lino. Ndipo pena zikumaoneka ngati kuti kuvuta kumeneku sikuti ndi kuvuta kwa mmene zinthu zimavutira, koma pali ena ake amene akupangitsa dala kunena kuti gulu lina lake kapena anthu okhala ena lake asakhale ndi mwayi okhala ndi chiphaso cha unzika. Ndi anthu ena ali ndi nkhawa kunena kuti popeza chiphaso imene chikumuloleza munthu kuti akalembetse mkaundula wa voti ndi ichi chiphaso cha unzikachi, tsopano tikangomulepheretsa kuti apeze mwayi oti akalembetse kumene kuku, ndiye kuti ukuso tampheranso ufulu wake. Inu mukuonapo bwanji pamenepo? Zimenezo tazimva ndithu. Ndipo dzulodzulo linali ndi meeting ndi NECOF dzana ndi a CMD, nkhani inali yomweyo ndithu. Ndipo nkhaniyo ikutuluka. Ndi ankasifa ku NRB, koma ifo tikugwira nawo ntchito, koma ma meeting monso tinalimo ndi ndifotokoza mmene akufotokozerera. Kukanakhala kukhoti tikanati hiyese, koma ndifotokozabe. Kunena kwawo ndikokuti iwo kalembera sanasiye, tikunena pano akulembabe kalembera waunzika. Akunena kuti m'madera muna muli monse kwa DC komanso ma post office amene amagwiramo ntchito akulemba anthu. Ndiponso anafotokoza dzuloli kunena kuti alemba makalata kwa ma DC ndi kwa ma TA kuti ayitanitsa anthu onse amene sanalembetseko mkaundula waunzika kuti NRB atumizenso anthu kuti akatani akalembe. Kufotokozawo amanena kuti wakhala kulemba anthu kuyambira amati 2017. Pakati panalinso ndi mop-up exercise. And akunena kuti anthu amapita ndithu. Ufoza anavomereza kuti kumakhala anthu akukhala kumadandaula kuti madera ena sikunalembedwe anthu. Ndi pamene amafotokozera kuti komatu ifeyo tidakalembabe anthu, ndipo talemba makalatawa kuti anthu amene akuona kuti sanalembetse koma ndi oyenekera kuti alembetse abwere akalembetse. Ndi ifeyo kunena kwathu ngati Malawi Electoral Commission ndikopempha kuti ngati alipo munthu amene sanalembetse chaunzika apite, sinanga aku NRB anena kuti akulemba anthu eti, apite akafikire kwa TA awo olo apite kwa DC kudera la kwawoko. Ngati akumane ndi mavuto a NRB manambala awo aponyaponye, olo apite kwa DC kwawo olo kwa TA wawo, kozopita kwa MP wawo eti ukafotokoza kuti komatu ifeyo kunoko ngakhale awo wakukamba izi kunoko sanatitani sanatilembe, ndikukhulupirira kuti athandizika. Komanso nthawi ndikuona ngati ilipo lero, date ndi 11, tili nditi masiku 10 apapa. Munthu amene sanalembetse akhoza kupita ndithu ndikukafikira kwa DC kuti alembedwe mkaundula. Muja ndafotokozera ifeyo sitikufuna kuti munthu abwere ndi khadi yokha. Chifukwa munthu akapita kukalembetsa, ngati zonse zili zokwanira kumenekoko kwamuvomerezadi, ndiye kuti amulemba, amuyika mu database ya NRB, ampatsa ka receipt kamene kali ndi ID namba yake. Ife ka receipt kaja tikuvomereza. Ndiye kuti munthu uyu, as long as wapita ku NRB, amulemba mu system, ampatsa ka receipt, ndiye kuti azatha kutani? Kulembetsa mkalembera wa voti. Tingotsindika pa nkhani yakufunika kolembetsa. Munthu amene papezeka kuti nyengo yonseyi pa zifukwa zina walephera kuti akalembetse mkaundula wa voti, mpaka natipezeke kuti nyengo yadutsa, ndiye kuti basi tusadzavota nawo chaka chamawa? Ameneyo ndiye kuti sazavota nawo, chifukwa chokuti ukaponye voti pa 16 September ufune kuti ukhale mkaundula. Ukakhala kuti waphonya apapa, ndiye kuti Nanga atabweretsa chiphasocho kuti cha national ID, kuti Ayi, cha so tisiyanitse ziphasozi. Chiphaso cha unzika ndi cha unzika, chiphaso cha chovotera ndi chovotera. Ndi mwachita bwino mwafunsafunsolo. Ndineneponso kuti NRB, malinga ndi malamulo, amalemba munthu wa zaka 16 kumapita uko. Ifeyo munthu amene ali ovomerezeka kulembetsa mkaundula komanso kuponya voti ndi wa zaka 18. Zinthuzi ndi zosiyana, zangokhala kuti chiphasocho chikugwiritsidwa ntchito ngati umboni. Ndiye zinachitikanso kuma by elections amene tinali nawo kumwansa ndi ku Chilaweni. Ena amabwera ndi chiphaso cha unzika chokha, kufotokoza kuti, "Ine ndabwera kuzavota." Kuwafunsa kuti, "Munalembetsa mkaundula wa vota?" "Ayi." Ndi amatulutsa cha chiphaso cha unzika. Ndi amene kuti maabwenza ndithu kuti, "Iyayi, mulibe zokuyenerezani, mukufunika kuti mukhale ndi chovotera, chiphaso chachani, kuti munalembetsa mkaundula wa voti." Ndimamva kuti chisankho cha chaka chamawa chikhala chodula kwambiri kufanizira ndi chisankho cha mbuyomu kumbali ya ndalama zimene tigwiritse ntchito kuti chisankho chimenechi chitheke. Sindidziwa ngati ndizoona, komanso kuti chimene chapangitsa kuti chisankho chimene chikubwerachi tipezeke kuti ngati dziko taona, yeah, sindidziwa kuti ngati ndizoona kuti chisankho chimene chibwerechi tigwiritsa ntchito ndalama zochuluka kusiyana ndi zisankho zimene takhala mbuyo. Izozo ndi mwachoncho ndithu. Fa mukaona kuti ndalama yathu yasintha mphamvu kuchokera 2019, 2020 kufika lero. Komanso mukukumbukira kuti pakatipo bungwe la MEC limakhonzanso malire, ndipo tikunena pano kwaonjezekereka ma centers or ma registration centers, taonjezera 1000, kusonyeza kuti ine ma center ambiri kusiyana ndi mmene tinali kale. Kungonjezera ma center awo, ndikuti ndalama yatani? Yachuluka kale eti. Komanso ndikukwera kwa zinthu, ndikuti ndalama yonso yatani eti? Yachulukira. Tsopano kumbali ya kukwera kwa ndalama kumeneku, ndikodetsa nkhawa chifukwa chonena kuti panopo malamulo amene tikutsatira, tikunena kuti munthu amene apambane akuyenera kuti apeze mavoti opitirira theka la mavoti amene avomerezeka amene anthu aponya. Ndipo ndizokayikitsa kapena titizikhoza kutheka kuti mwina palibe chipani chimene chipambane chisankho ulendo oyamba, ndete padzafunika kuti tiponye voti mwina kawiri. Zoonadi, awo ndimene alili malamulo. Komanso ife mapulani athu tikutsata malamulo, kusonyeza kuti mu plani yathu tikuona kuti malamulo akunena kuti ngati munthu sanapezeke oti wapambana theka kupitirira, ndiye kuti mupangenso chisankho china chachibwereza. Ifeyo mapulani athu akuyenderanso ndi zomwezo. Ndiye kuti chifukwa ndi malamulo, komanso ife ndi dziko loti timatsatira malamulo, komanso tili ndi democracy, tikuyenera ndithu kuti ndalama ipezeke. Nanga si malamulo ndi amene tinakhazikitsa? Tikufunika kuti tiakwaniritse ndithu. Ndimakonda kunena kuti democracy is not cheap. Ndiye ndalama ifunika ipezeke ndithu, and budgeting yathu ifeyo tikupanga along mmene alili malamulo eti, kuti ngati zitatheka kuti chisankho tachititsa, sanapezeke amene wapambana president kupitirira theka, ndikuti ndofe ndokonzeka kuti tipangenso chisankho china. Mwakonzeka bwanji kugwira ntchito ndi anthu ena, makamaka ngati maiko ena komanso anthu ena amene amadzachita nawo, amadzaonera nawo zisankho zathu kuti atsimikize kuti zikuyenda bwino? Zoona kuti mbuyomu, makamaka ngati chisankho imene chapitachi, Mabungwe ena anafika mpaka pone kuti ife mwina sitibweranso kumene kodzaonera nawo zisankho zimenezi, koma tikuyenera ndithu kuti tikhale okonzeka kulandira mabungwe amene afuna kudzaonera nawo zisankho zathu. Ndinokonzeka kulandira anthu amenewo? Nzoona ndithu, ndife okonzeka, chifukwa kuti chimenechi it's not only good practice, koma zili m'malamulonso kuti ndi amafunika kuti amene akufuna kuti abwere atidziwitse, ndi kuti tiapange accredit. Ndi process imeneyo ndithu ilipo, ndiyokuti amenewa ndithu tizagwira nawo ntchito ngati ali okonzeka kuti abwere. Nanga sitingakakamize. Koma ngati ali okonzeka kubwera, ife ndi okonzekanso kuwalandira. Ndipo monga ndinafotokozerera kuti ma election management bodies timagwira ntchito limodzi, part of the networking and collaborating ndi ma observer missions. Ife Amalawi amatiyitana ngati kuli zisankho zimene zikuchitika kuli Namibia, kuli zisankho Botswana, kuli zisankho, ndoti atiyitana kuti tikaonerere. Ifeyonso ndekuti tiyayitana, ngati ali okonzeka abwera ndithu kuti azaonerere. Malingana ndi programu yanu, mukuyenera kukhazikitsa nyengo ya kampeni pa 15 July 2025, koma panopo kuti ukaona pa ground imene palili, paterera kale pa ground. Ndiye chifukwa chimene makhazikitsira nyengo yochita kampeni ndi chani kwenikweni? Mwina tiyambire pamenepa. Kukhazikitsa nyengo kuja ndikuti pakhale ndondomeko eti or order, tisangokhala zachisawawa, nkuna timakhazikitsa. Koma ndifotokozenso kuti kuli office ya Registrar of Political Parties, ntchito yawo ndionerera ngati zimene zizizi, kuti kodi kampeni ikuyenda bwanji. Nde timakhala ngati tinagawana malire. Registrar of Political Parties akugwira ntchito pano kuonerera kuti kodi zikukhala bwanji. Ifeyo tikakhazikitsa kampeni, ndikuti timakhala ifeyo tayamba ntchito noyonerera kuti kodi kampeni ikuyenda bwanji. Tili ndi code of conduct for political parties, eh? Imene imanenerera kuti kodi mukamachita kampeni iyende bwanji. Ifeyo ndoti nthawi imeneyoyo timapanga nokuti code of conduct ija iti ndi mukamapanga kampeni muyende motere, motere, motere. Komanso pali office ya Registrar of Political Parties, okuti nawonso ali ndi gawo lawo. Chifukwa chimene fusafusa mene ndi chakuti zitipindulira chani kumene kuti tikukhazikitsa nyengo ya kampeni mu 15 July 2025, pamene anthu kampeni anayamba kalekale? What's the point? Bwanji kungonena kuti basi tiyeni anthu azingoyilowa mmene aonera basi? Ayonerera. Amene ali ndalamazo ayambe misonkhano, enawo kaya, koma kuchionena kuti ayero tsopano tikukhazikitsa, and yet inuyo mukhala m'malo muno, mukuona kuti anthu kampeni ndiye inayamba kale panopo, ngakhale kuti tikukhazikitsa. Phindu lake ndi chani zimenezi? Malamulo timakhazikitsa ndife Amalawi kudzera mwa phungu a malamulo. Tikamaliza chisankho pamakhala nthawi yopanga review it, kuti zayenda bwanji. Process, excuse me, process imeneja imatha kukathera in legal reform, kusintha malamulo. Ndiye tikamaliza, nanga pano pa cycle ikuyenda kale, tili mkati mwa ndime, sitingasinthe mkati mwa ndime. Koma tikamaliza chisankho 2025, talengeza zonse, tamaliza bwinobwino, tizakhala ndi nthawi yowunikira kuti kodi chisankho chayenda bwanji. Issue imeneyi ikhoza kutulukanso kuti kodi tikufunika tikhale ndi campaign period kapena tingosiya basi, alese azipanga mmene wayionera. Mmene zilili panomu, lilipo bungwe limene lili ndi mphamvu yoletsa zipani kuti zisambe kampeni, kuti ayidikiriyani kaye? Registrar of Political Parties. Ndiye kuti misonkhano ya kampeni ikamachitika chonchi popanda kuletsedwa, tizidziwa kuti wina wake sakugwira ntchito yake pena pake. Bwanji mwina mutayitana mwafunse, nsakhale ngati ndayankhira iti komanso ndayika mawu mkamwa. Amene mwina mutakhala nawonso ka engagement kufunsa kuti kodi zikuyenda bwanji. Zimene mungandiyankha inu ndi zakuti kodi anthu akaona zinthu zodabwitsa pamene chisankho chikuyendera chaka chino kapena titi chaka chamawa, mwayika ndondomeko zotani zoti anthu akwanitse kukadandaula kwina kwake kuti asakatenthe bulangere ku nyumba? Funso labwino kwambiri, chifukwa tikuvutikanso ndi misinformation, anthu kufalitsa mauthenga abodza amene akutisokonezera zinthu eti, komanso akupanga confuse anthu. Munthu akakhala kuti ali ndi funso kapena aona china chake choti chanchititsa jenkha, ife maofesi athu ndotsegula. Komanso tili ndi tsamba la Facebook, tili ndi Twitter, X, komanso tili ndi Instagram, komanso tili ndi ma phone number omwene, komanso mwa makhonsolo tili ndi ma officers. Munthu akhoza kupita, ngati sangathe kufikira zonse zindatchulazi, akhoza kufikira ndithu ku khonsolo ndikukamupeza officer wa MEC ndikukamufotokozera kuti ifeyo taona izi ndi izi, kuti zikukhala bwanji, tatithandizireni. Ndiye kuti officer uja akhoza kuyankha pompo ngati ali ndikuthekera, koma ngati sangakwanitsenso, ndoti apanga escalate ndithu mthenga uja through our channels. Mwachitapo chani pa madandaulo amene amakhala kupereka amene amakhala kunja kwa dziko lino kuti nawonso azichita nawo voti? Chifukwa maiko ena zimatheka ndithu anthu kuvotera komweko kugwiritsa ntchito makina amakono a technology. Mu chaka ichi tiziona zikuchitika zimenezi? Ayi, zimenezi, Joab, sizichitika. Ndipo mafunso akubwera ndithu, anthu amene ali kunja akufunsa, koma nanga si chilichonse chimayenda ndi lamulo eti? Malinga tikukamba pano, lamulo palibe lotivomereza kuti tingathe ku anzathu amene ali kunja kuti nawonso akhoza nawo gawo muzisankho. Kumayiko ena ali ndi lamulo, limapereka kuthekera kwa Election Management Board yakumenekokoyo kuti akhoza kukapangikapo, anthu akhoza kukaponya kukalembetsa choyamba komanso kuponya voti mwina kudzera m'ma embassy mwawo, ola pamakhala njira iti. Ndikukhulupirira kuti mwina iyi ndi nkhani yokuti ikhoza kuwunikidwa tikamaliza chisankho ichichi, kuti tikamapanga review kuti kodi tingakhale ndi diaspora voting, kuti anzathu amene ali kunja athe kuvota. Of course it has its own attendant issues yetu zoti tizione bwinobwino, koma ndi nkhani yokuti yofuna kuwunikidwa, nanga siwonso ndi Amalawi eti? Koma amene tikuyankhula pano ndizoti pali kuthekera kuti zikhoza kuchitika? Ayi, palibe. Koma Ayi, lamulo palibe. litakhala kuti lili m'malo, kumbali ya inuyo ngati commission, zikhoza kutheka? Ndikuti tikhoza kupanga plan. Nanga si chilichonse timakhala ndi operational plan eti? Okay. Ngati panopa tili ndi 2025 operational plan. Plan ija imapangidwa kuonerera kuti malamulo akuti chani. Itakhala kuti lamulo lilipo, ndiye kuti ifeyo tikufunika ndithu kuti tipange plan imene, ndoti tipange plan komanso tipange budget, ehe. Pamene tikumaliza kucheza nanu, pamakhala nkhawa zakubera nthawi zonse chisankho chikamabwera, and ndizomveka chifukwa choti mipikisano, mipando imene anthu akupikisanirana imakhala ikuluikulu. Zimatheka ndithu kubera chisankho? Ndizotheka ndithu, right? Ah, ndisayankhe kuti eh kapena ayi. Nanga si inu ndine kungomva eti, kuti kumamva kuti ayi, ayi, anthu ngati apa pakudandaula ena, iyayi, mukufuna kubera zisankho, nkona mukulimbikira chiphaso cha unzika. Narrative iliko eti? Koma chimene ndinganene ineyo ndichokuti ifeyo ngati Malawi Electoral Commission, kufuna kwathu ndikuti tipangitse chisankho choti it's free, fair and credible, aliyense anzachivomereze. Koma ndikanena choncho, chisankho chifukwa ndi mpikisano, pamakhala opambana ndi olephera. Ndiye nthawi zina pamatha kukhala zokambidwa zambirimbiri, sitingapange control zimene anthu akuyankhula. Koma ifeyo ngati Malawi Electoral Commission timayesetsa kuti ntchito yathu tigwire mo accountable, tikhale accountable, komanso china chilichonse chimene tikupanga tikhale transparent, aliyense azitha kudziwa kuti kodi tikupanga chani. Tikamapanga chonchi, timafuna kuti anthu azitikhulupirire, akhale ndi trust in us kuti zimene tikupangazo tikutsatira malamulo, komanso ndizovomerezeka, komanso kuti palibe zachinyengo zimene zikuchitika. Pokhala kuti chisankho ndi mpikisano, zokamba ndi zosalephera, koma ife we can only try to manage the narrative and to manage my perceptions. Ifeyo ngati Amalawi sikuti zingakhale zachilendo, nanga sitili ndi umboni umene udakali fresh panopo kuti zimatheka chisankho kubera, chifukwa tinapita, tinakaponya voti, tinapita ku nyumba kukagona, tinadzutsidwa kuti pitani mukaponyenso voti. Zoona. Zinakhala bwanji? Zinachitika, it's on record. Ehe, tinakalembetsa, tinatera kuti ayi, pakuona kuti pena pake sipanayende bwino, and amene anasokoneza ndi amene amayendetsa chisankho, osati ife okavota ya. Ife tinachita mbali yathu, kusenza kuti ndizotheka ndithu kuti komweko ku Electoral Commission ku zinthu simunaziyendetse bwino, tikapezeka kuti tikupemphedwa kuti tipitenso tikayime pamzere tikavote. Ndizotheka ndithu zimenezo. Zinthu zikachitika mmoyo, ulipoti palakwika, mumafuna kuti mphunzire maphunziro kuti kodi panalakwika ndi pati, ndipo pamene tingakhonze ndi pati. Ndipo inonso mukhoza kundikhulupirira kuti 2019 zinthu zinasokonekera mpaka zinthu zinapita ku khoti. Akhoti anawunikira, analamula konse ku High Court mpaka ku Supreme Court. Kuchoka kumene kuja kunachoka maphunziro amene anaphunziridwa. Munaona 2020 chisankho chinayenda bwino. Chisankho cha 2020 chija mukachionetsetsa, maphunziro anachokera ku 2019 ku. Of course kuti 2019 zonse zinalakwika, panalinso zabwino. Ndiye zabwinozo zinatengedwa, maphunziro amene akhoti anaperekera upangiri anatengedwa. 2020 zinayenda bwino. Pachitika ma by elections kuchoka 2020 kufika 2024, kulekeza mu June tinali ndi ma by election omalizira mu July, tinali ndi ma by election omalizira ku Mwansa ndi ku Chilaweni. Maphunziro aphunziridwa. Ntchito imene tikugwira panopa, tikuyang'ana malamulo komanso tikuyang'ana maphunziro aja kuti kodi paja panalakwika potani, ndiye kuti tisayendenso mmene muja, tipange bwanji. Pamenepo pamene afuna kumvetsetsa, chifukwa chonena kuti inu nthawi imeneja inu munali munthu wamba wokavota. Ndithu, pano zoona. Mukuyendetsa chisankho. Zoona ndithu. Ndi zinthu ziti zimene mukunena kuti zinachitika 2019 ndipo izi sitidzabwerezanso, maphunziro amene taphunzira ndi awa? Awa tisangoti ayi, maphunziro, maphunziro, ngati kuti ndi rocket science. Ayi, ndi zinthu zoti tinaziona. Ndi zinthu ziti zimene inuyo mulokonzeka kuwauza Amalawi kuti Amalawi, nthawi imene ija akhoti anatidzudzula, tinalakwitsa izi, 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 ndipo ifeyo mmene tikulowa mu chisankho ichi tiyesetsa kuti zimenezi zisachitikenso? Ningokambapo zochepa. Okay. Choyambirira, mukaonetsetsa ku khoti kuja amafotokoza kuti pali pena ndi pena malamulo samatsatiridwa to the T. Pano mukaona ma processes athu, china chilichonse pena limene tokhala ngati kuti ndi record yophotchoka eti, iya, tikuyima pa lamulo, tikuyima pa malamulo. Nkhani ikuchokera kumene kuja kuti process yathu ina iliyonse, kaya ndi fomu imene tikugwiritsa ntchito, kaya ndi setup ya center, kaya china chilichonse chokhudza chisankhochi, tikuyang'ana kaye kuti kodi lamulo likunena kuti chani, then lamulo lija ndikulipangano unpack it kuti processes tiyende motere, tiyende motere, tiyende motere. Tisangokhala pasi kuti ah, because of convenience and expedience tipanga motere, ayi. Kunali nkhani ya Tipex, kunapezeka Tipex amene malamulo munalibe. Ifeyo kukonza kwathu ndikuti chimene lamulo silinanene chisapezeke pa center pathu. Komanso even kagwiridwe kwa ntchito, kandi commission secretariat, even ma monitors achipani, ma political party representatives, tikumanena kuti abwere awiri. Chifukwa chani? Chifukwa lamulo ndi limene lanena kuti political party representative or independent candidate representative akhale awiri. Ifeyonso kunena kwathu tikunena kuti akhale yautani, awiri, mwachitsanzo. Anthu aonera kuti ah, musayembekezere china chilichonse kubwera kuchokera kwa Justice Annabel Mtalimanja, ndi MCP iro amene aja, ndipo MCP yawayika pamene paja kuti akathandize kubera chisankho kuti MCP iyo ipambanenso mu 2025. Ndino MCP? Ineyo choyamba sine wachipani, sine wa MCP, sine wachipani chilichonse. Komanso mukaona kuti ndafika bwanji pa mpandopo, ndinachita kusankhidwa. Process ya malamulo imanena kuti Judicial Services Commission ipange nominate judge to be appointed by the president. Process inayenda ku Judicial Services Commission, president anapanga appoint, ine ndinalandira kalata. Ine ndongopangidwa appoint, ntchito sindinalembere, ndipo mukhoza kufufuza record yanga. Ine sine wachipani, ine am just a judge of the High Court, ndikugwira ntchito yanga apa. I've always worked in public service and ndi ndagwira ndithu ku judiciary kwa nthawi. Apa andipanga assign this role, ndigwira ntchito yanga tenya amene imayendera. Pamene tazathereponso ndi pomwepo ndipitiriza ntchito yanga. Koma kuyankha funso lanu mwachidule, ine sine wachipani, sine wachipani choyamba, komanso sine wa MCP. Anthu amaona ngati ubale umene ulipo pakati pa inu ndi malemu a John Tembo ndi umene ungapangitse kuti muzikhala ngati ndi MCP. Palibe ubale una uliwonse? Ineyo ndinasankhidwa chifukwa choti I'm a judge of the High Court, a qualified judge of the High Court. Pamene palibe kutsutsa That kwina is, kulikonse. No, there's a reason why ndikunena choncho, chifukwa chokuti ndikukhulupirira kuti sitimayang'ana kuti uyu anabadwira kuti ndipo anabadwa ndi ndani ndipo anatani. Timayang'ana kuti what is the qualification for this job. Qualification ya MEC chair is a judge of the High Court that I happen to be. That is my qualification. Ndiye ngati mukufuna kundiyang'ana, mundiyang'ane from that perspective. Is she qualified for the job? If the question is about my qualification, zichokere kumeneko, zisayang'ane kuti ndine ndani, chifukwa tikayamba choncho ndoti tilakwitsa. Mnafuna mumalize ndi kuyankhula ndi Mmalawi amene Sali okonzeka kukalembetsa kuti akaponye voti pa zifukwa zosiyanasiyana, koma iyeyo wanena ndithu kuti zimene zozo dzipangani a MEC, tathokoza kwambiri, dziyendani m'madera muzitani, koma ineyo simukandiona ndikupita panzere kukalembetsa, ndipo chaka chamawa sindikavota. Zimene zozo kapangeni. Ya, ineyo kupempha kwanga kwa Mmalawi na aliyense amene anakwana zaka 18 zakubadwa pita utsogolo, ndi udindo wanu ndi ufulu wanu, koma ndiyime kwambiri pa udindowo kuti adindo amene amatitumikira m'Malawi muno, kuyambira a president, a MP komanso a kansala, timasankha ndife anthu. Mukapanda kukalembetsa mkaundula wa voti komanso mukapanda kukaponya voti, mukusonyeza kuti mwataya udindo wanu. You have abdicated from your duty as a Malawian. Ndi udindo wa wina aliyense kuti atengepo gawo ndi mbali kusankha adindo kuti atigwirire ntchito, chifukwa mukanena kuti ineyo sindipanga nawo zimenezi, sindikalembetsa, ndiye muonera kuti ntchito agwira ni ndani? Chifukwa chokuti voti ina iliyonse imagwira ntchito. Zikhoza kutheka kuti anthu kusiyana ndi voti imodzi imene ili voti yanu, zikhoza kutheka kuti munthu amene akanapambana ndi kugwira ntchito motamandika kuti kutumikira dziko la Malawi limofunikira ndi voti yanuyo. Ndiye mukapanda kuvota inuyo, mupangitsa kuti munthu amene sali woyenerera asankhidwe ndipo atenge awine. Ndiye kupempha kwanga ineyo ndi ma commissioners, Malawi Electoral Commission yonse, ndiyo kuti chonde Amalawi, tulukani ndithu mwaunyinji. Tikayamba kalembera wa voti, mukalembetse, komanso tikazafika nthawi yovota mu 2025, mukaponye voti yanu. Umenewu ndi ufulu wanu, komanso kwambiri kwake ndi udindo wanu. Ndathokoza kwambiri, Justice Annabel Mtalimanja. Zikomo kwambiri, ndathokoza. Apanso ndiye pamapeto pakucheza kwathu kwapadera lero pamene timacheza Pamene Joab Chakhaza anachezera ndi a Justice Annabel Mtalimanja amene padakali pano ali mkulu wa MEC, Malawi Electoral Commission, ndipo amenewa kufotokoza ndithu momveka bwino mmene zikhalire zisankho za chaka cha mawa, komanso kuwalimbikitsa Malawi kuti alembese ndithu, komanso kuwatsimikizira kuti zonse zikhale zikuyenda bwino.